Mansan khe nosu sitra se bakhe nung moto. Haino hai tei kaisa social media o kaisa phaikha chini Tiprajwk bwrwi siklini tongmung chamung rok tongna rwngya rok. Haino hai teisa chini borok bai romjak kha, gari o kaithangmani, abo bai khangrai rok bai gari kaithangmani do. Aborokni phantok kosom dajakna bagwi. Haino teisa ro romjak kha ekdom pura. Ang tam sasini ekdom pura norokno ang clip last o ri hwn do. Hwnkhe tamo wngkha borok bono kasui narakha do a bwrwino. Hwnkhe o bwrwi bongno jobab rwi tongo je nwng boro thang, boro phana hinwi bo o bwrwi sana hinwi tongo. Haiphano o bwrwi sama saka o video o bo bini para boro. Hwnkhe bwrwi porwi tongo bo hinwi sao. Hwnkhe tabuk kok kasamung kok twi se norok comment khai sadi. Obo jodi video naima pore bo bwtwi khe twi khe sogwi kha tei bono tam khaina nang hai da. Khagre, botame, ono khagre, boki no sagla, boki saimang. Ono ta ma khang ta hude. Tongmari kho. Tongmari kho khane ta soton de. Hingke ma khang ta hude. Acha huya nai si tam kuna budi. Flashlight ta budi ahne. Tamung ja ni mukhang nung me diba nung wansa rok ke ungkulai tongmano. Mansan khe nosu sitra se bakhe nung moto. Bo sajaknai ta sajak tongmung khe tongkha. O sipak abo khe nwng wansai ri mana bisa. Ha? Tom naise tau kha hai khe. Ha? Samani bini bwsai no kokoro. Chini borok, chini borok, chini botnam bwle. Tom nang khaiba. Abo ni bung sagade tama. Nini buma? Ani buma Tuni Debbarma. Tuni Debbarma. Nini baba bumung khe? Mokol nukya. Mokol nukya naiya nung bumung sana bogo. Oh, Rajkumar Debbarma. Nini baba tam kha? Chakri khai ta. Tam chakri? Oh, master. Bo school o? Oh, Ramlokhon. Ramlokhon school o? Nini nok khai? Chulubari koibar sanani. Recording khayo. Nung 10 bar phone ma sanai. Oh, oh. Karon ta nini tomung sa amtui. Nung 10 bar phone video khaijaknai. Hey, ami ta sari. Hwnkhe norok jodi video no naisajak tong hwnkhe kaisa like tei subscribe khaina ta pokdi, hwnkhe tini video chwng orono pari risinai.